Tini first time chini candidate oro phaimani yagulo no chini oro chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi phainai borokno chwng tini lamsokna hanai. Tai tinini o panda no kwchar kwchar bai khe chwng chini candidate kwtal bai borokno lamsokna hanai. Borok jotono Tipra Mothani tini chwng bai baksa phainai. Chini ang koinai takhuk khoroksa khoroksa khe je bumung khonai. Norok jotono oro gana phaidi chini candidate ni yak romwi no chwng tini borokno lamsoknai. Don Chandra Reang. Don Chandra Reang, sabo Don Chandra Reang? Don Chandra Reang. Phaidi. Erpore Montri Joy Reang. Montri Joy Reang. Montri Joy Reang. Oi, ang je bumung khamani se Montri Joy Reang. Phadi yang phadi. Erpore Khorendro Reang. Khorendro Reang na? Anjali Reang. Anjali Reang na? Erpore Upendra Reang. Upendra Reang na? Erpore Joliram Reang. Tin voter. Chini tini belai kheno tongthokmani din no hinmano chwng. O jaga chini prothom yakung ri phaima bai chini candidate. Prothom yakung ri phaima bai se borok. Tini no ekdom hamjagwi, chini candidate no hamjagwi, chini BJP Bharatiya Janata Party no hamjagwi, six family ni 20 voter Tipra Motha yakarwi BJP o tini borokno lamsokna nai chini tabuk jora rinai chini oroni candidate, chini BJP ni candidate, chini Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! 11 Maharani! Zindabad! 11 Maharani! Zindabad! Billu Jamatia! Zindabad! Billu Jamatia! Zindabad! Billu Jamatia! Zindabad! Tini chini dolwo phainai rokno chwng borokno khap kubu bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini kwtal phainai rokno chwng borokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini kwtal phainai rokno masa yakarwi borokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Borokno chwng dhonnobad janogo. Janogo, janogo. Borokno dhonnobad janogo. Janogo, janogo. Vande Mataram. Vande Mataram. Bolo bolo Bharat Mata ki. Jai. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. 11 Maharani. Zindabad. 11 Maharani. Zindabad. Billu Jamatia. Zindabad. Billu Jamatia. Zindabad. Billu Jamatia no kwbang vote bai pass khaide. Pass khaide, pass khaide. Billu Jamatia no kwbang vote bai pass khaide. Pass khaide, pass khaide. Billu Jamatia no kwbang vote bai pass khaide. Pass khaide, pass khaide. Bolo bolo Bharat Mata ki. Jai. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. Hambai. O ata nwng tini bo party ni yakarwi tini BJP o rom phaikha kisa sai khna rwgadi. Ang purbe khe ang Congress khaio. Congress khaimani pore o IPFT khaiha. IPFT bo ang thangjak. Abo thangpani pore o hwnkhe ang Tipra Motha hapjak. Jokhon Tipra Motha phaikha hwnkhe Tipra Motha hapkha. Hapmani pore o ang khainai kha. Oko twi manai manai, twi supply bo rohorkha, twi supply kotor bo rohorjakha, colony o thwi harna, pai pore o chini dajak bilham, purbe khe yakso, aro thai tham, hoite o thaini kai phina tha, ai nukha khe ket ma tongmano, tini jaga thum khe pai ye, ready wng pai moi, engineer pinto phai ye naikhao ye, nukbar pinto naikhao thamo se, abo se. Kwrwi kha, cancel khe, cancel khainai khe sbo khe, chini o IPFT ni samung khainai Dhananjay Reang bono cancel khaio. Ambo yang BJP no hamya ye, BJP no khatung ye, ang BJP ha thang phaio. Ambo ang biskango je ang vote rimide no, je ang saimo twi moha sujuk khe riyok khe ang hamya o, chini sorkar tongmano ta, BJP sorkar tongmano. Asino tre kok bole saya, ini kau asino pairi riha. Sulukani de. Joto media rokno hambai. Chwng tini chini oro Kakrasora BC ni under o 47 number. 47 47. 47 by 48 ni vote o, 47 48 vote o. Chwng six family ni 20 voters no borok Tipra Motha yakarwi chini BJP o samil wngkha. Ambai chwng borokno belai belai no hambai yapharo. norok nugwi tongkhna je twrwk twrwk khe jotono chini samungno, chini BJP ni samung khaimungno borok hamjagwi nai chwng bai jogdan rwi tongo. Ambai ang borokno belai kheno hambai, tei chini media rokno bo belai kheno hambai. Oro biskango achwi song, ayung song, achi, mama, kaka, pa no aini khulumung yaphaiye, ang kok thaya thainwi sanai, kok bang saya, chwngkhe samung khenai o sikla thik tongkho ba, je kok rok le kom sao, samung se khe phunuknai ma borok ba, hwnkhe nang no khulumung yaphaiye no sao, puila o no ro chini party ni je hukra tongnai ma rok, yagra achuknai ma, je debra gala achuknai ma rok, brang no pa no na hambai yaphaio. Tei chini Bharat haktorni Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji no bo hambai ma rio. Chini haste ni chini CM sir Doctor Professor Manik Saha ji no bo ang hambai yaphaio. Mani khe chwngno chwngdima sikla rokno thai riye, sikla rokno sujuk riye, sikla rokni khorang, oro parani khorang, uama sujuk rimani bai brana puila o na hambai yaphaio. Tei ro biskang tongnaima chini media friends rokno, bo media friends rok belai belai no hambai ma rio. Brang se chini khorang no bing jaga tona thong, brang no chini khorang no khna rio. Brang ni madhyome no ro chini kaka sorak ma wng tong, chini nuna sorak ma wng tong, brang ni madhyome no sio. Abo brang no pa hambai. Khe tingle kok bang sama din ya, hojagri ba nang ba, kok twi san phaimya, akhai san phaimya, vote san phaijami, kok sai second sano. Vote san phaijami no, khe bo biskang 12 tarik o jehetu chini nirbachon ADC ni, bingno ale hanya bo hinjaya, bingno hanya ma khe bo saya, bing ma khe bai bo saya, ale ang je khe bai mano se sanai. Kok sai se khe sajam se. Bing ma khe tha, bing ma wng tha, abo ale tele sa pho la pho kroi, usung ya khe pai ha, pai ha bole. Skang mai khe pai tha, tao chingle ting mai se, waisok nai se. Je ang maisok mo jora le ang pho nangkhrunai. Tao ai skang sa thanai ma rok, mama song, kaka song, samo lukuni chambrwi pho ang khe. Lukuni chambrwi no. Nang chambrwi, chambrwi bai se thao ya, nang sa se nang sala. Nang ba pa hukra se khe ba. Nang ni sala uno samung khenai. Bo kakra sora ni sala uno samung khenai. Nang ni kok khe, aini kok. Ang le nang ni khorang wng se bachanai. Ro, nang ano vote riye, nang ano pass khe rikhe ang bo khenai, bo khenai, bo khenai, je mai mano le ang sanai, mai ya mano sa pho lap kroi. Nang khe uchi, ma bo maya tang he, nang khe bati nang rwi nai hukra rokni. Are dekho, ke je nang mano sano, je kok buino sano ma sanai, tebe bingdi khe ha tikhlai ri phai, bukti ni ba ha tikhlai ha rok le mai jaya. Ale bo paran bang samung le khenai, din rat 24 ghonta samung khenai, bo nang ni para no tuisa tlama nang khe, next 20 bosor, 30 bosor por chwng phoro keha college rok phung khna, school to phung khna, shopping complex phung khna, chwng pho Agartala dikhe nang churo. Bing phaiya ro hotel kaham, restaurant kaham, manwi pai ha khe ro se phai pai phai khe se ro bing phatani rang phai khe se chini phoro revenue wngnai. Chini sikla sikli rok ba to sorkar chakri to hapai maya. Baksa to bebsa banijyo ma khenai. Ta bo chwng boro bazar pho, bo bazar no brekhe teisa unnoti khe thanai. Brekhe ro borok phainai, bazar keha tangrwi wngya, jaga phone si ma tangnai, twiyo bazar borok thung, bukti nini bebsa banijyo kaham khe wng, mano phakhe kwma wngnai. Abo rok khe, tao chwng boni khe achuk di kheno, pa para hukra rok bai, para chudri rok bai, ro chini BSM ni pho tongna, BSM ni member pho tongpai khna. Hwnkhe brang ni representative no laiye, nang ni dopha ni representative laiye, para chudri no laiye, chini netritwo ni toktor bai achukye siddhanto lase samung khenai. Tai pho chwng, tai pho chwng nuna sora o kok sampho, bo same kok no sanai ang ro pho. Tai pho brang khe soi se ri kha be ang, soi se kai be ha. Je nang ano chuba di, je nang akhe khemo, nang khemo ang khenai no khenai abole, nang ni wngya no ang kok sanai. Keha pho aini nijini khani mote khe ale samung khiya. Je pho nang se samung khenai, nang se pas bonai de ale, o hakchamani phaila ale, o bini thi se samung na kuk ba, bini thi se chwng rang 500 ri nai, bini se rugi bar to abole ale siniya. Abole nang no sininai paran hukra rok no. Sponi nukhungo ma nangkuk, twi de nang, light de nang, ma bermai de nang, akrai de nang, abole nang se sikuknai. Abole bo ye, Aini samung khemo style khe ang hugrarok bai achuknai, je hugrarok ano samo abono khenai. Chwngba chwrai khoba, juan khoba, chini le bul pho maio, yapri sema pho kromaio. Jehetu nangba hugra ba kokthai tong, hugra bai kra thung khe thapra ma cha pho. Chwrai bai tongkhe dula bali ma cha pho. Hwnkhe ang le hugra nang pa aini hugra, aini ayung amung achi pa hugra se ba. Aini chaya tongkhe nang ano thapra no ridi. Ang thapra no swikar kheno samung khenai. Je nangni samung no samung khenai, arpho tini ang le kok bui samno vote saini phaimse. Vote khejadi. Ano nangni paye samung khema sujuk ridi. Nangni khorang wngye twisama sujuk ridi. Bo Kakrasorani bwsala wng samung khe phunuknai ang. Bo sak kok sano nang thio. Nang ano hayoknai, nang ano support khenai hin kha kheyo ang. Nang bai oro phai malaya. Pa ni slai ang se trek khakchangha. Nije para phaimdi khe ma tongha. Abo bono samno nang le ano support khedi, nang thing asa tong, nang ano pairinai yang chungo. Nang je samono khenai, je nangkukmo samungno twi salai no samung khenai, pa khe ta body khe achuk no samungno khe khenai. Je kuno scheme related samung rok pho chwng akhe no achuk khenai. Hingke sorkari chakri pho nango, bo pho nango. Chwng bikhe ro private do wng, pa to sorkari o te chwng to sapai maya je 100 jona no ripainai, 100 jona no ripainai chwng le jeta false le false le gose maya. Jeta buino bui khe ma sanai. Bo chakri, sorkari chakri rikma le abo le sorkari recruitment rules se tongphio. Bini bo asa quota to, boni bo asa quota to, boni bo khe asa percentage to, to. Aro je state ni mote khe na bole wngnai. Arpho chini sikla rokno nije yakung bacha thakma, abo lama le ang phunuknai. Abo le ang phunuknai, jehetu ang to swkango bo department ni samung rok khemo ba sa sile siphijago, pa siwile goseya. Je siu simo jora no ang chubanai, si nang simo tongkhe nang ano sadi akhe se khenai, bado akhe se khenai, bado bo se khenai. Ano suggestion ridi, nangni suggestion bai ang samung khenai. Bo sa sai no nang thio ang khulumye, ano vote riye, nang bang khe ano pass khe ridi, ang nang riye samung khenai. Joining.